Ada kami giniihaw nga ulo, ano ba ini? Bagan ihaw, baga karabaw, baka. Karabaw ba ini, baka? Ah, karabaw. Ano ini, handa ini naton? Panhanda ba kamatayan ni lola nimo? Amo ito. Panhanda. O, ano't masisiring nimo? Ano, baga mainit bupalo. Baga mainit ulo bupalo. O, di ba? Hi Bayo ito, kita't kahimo ni Bayo, baga liwat it, iton ulo ito, baga liwat it kamukha niya liwat. Tapos adin usa. Ano ngaran ini? Esteban Sigal. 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 Esteban. Uy, maupay it ngipon. Esteban, tawa. Pwede ko tibutang ngipon diri it imo baba. Para magkangipon ka diri igbaw. Ano to sa holdaper? Amo inin para pangawatan amon mga manok didto bukid adto nga mga panahon. Amo ini kawatan ini. Guys, pag nakit-an niyo, guys, ayaw kamo pagtiwala hini nga tawo ini kay amo ini na amon pagasikmit an amon mga hinigtan. Akilo ka, kadako mat baba hito. Ay, ato sa kayo, ho. Oh, sige, guys, bye-bye. See you again. Kagwapo ito nga. Nag-aahit ito nga bupalo. Yay.